Bubagra to saklaikha. Tripura hasteni chini joto siklarok phatar hao samung tangwi tongnairok. Jekhai phano phaiwi vote rwdi. A kok kwcharmungno khwnawi nwngbo khoroksa Bangalore tongwi Tiprasa rokni kaham hamyano naikolwi tongo. Bini kok khwnawi da nwng khe phaimani na bobo hai khe sokpaikha, buphuru sokpaikha? Ani personally nwng jodi swngna thang ang khe ang to ageno uansukjak phainani hinwi, bosor swkangno uansukjak je 2023 ni election o ang without fail Tripura o sokpainai, vote rinai hinwi ang ageno uansukjak ani personally to. Tabuk ang aboni bade o chini public je Bangalore hataio tongnai wngthung, onyo je phatar hasteo tongnai rokno bo ang bosor kaisa swkangni simingno information rwi tongwi tongo ba koi tongo je 2023 election ni chwng jeske phano sogwina nangnai because omo se main election hinwi koi tongmani somoi ang bo koi tongo. Tamo phano borok rok romni baksa ba low wages salary rok mana mani bagwi ba baksa ba tabuk thangdrop rok bagwi phaimaya. Tabuk ani je data ni twi hinkhe tabuk Bangalore ni phaikha 382 people phaikha Bangalore ni simik, baksa flight bai baksa train bai phaikha. Hyderabad ni phaikha around 70, Kerala ni phaikha around 60, Manipur rok ni bo tongo around 50, 60 rok phaikha. Total calculation to chwng bo exactly saimaya. Sudu ani yago to Bangalore ni calculation simik tongo. Hyderabad ni bo calculation manano sarik jora twi. Yes, Bubagra kaisa tei kisa swkang dati khlai kha khe teibo chai thangkhamu bo teibo borok rok saimankhamu bumtwi khe phainai ba bumtwi khe phaiya planning rok bo tongkhamu tei waisa. Tamo khe Bubagra kisa lerwi thangkha announce khlai tino baire ni phatar hasteo je tongnai rokno phainani request khlai tino kisa lerwi thangmani bagwi borok rok bo aswk planning kwrwi ba phatsa phai manbaliya. Tamo khe phainani bagwi to kwbangma borok rok tongo, phaina muchungnai rok to kwbangma tongo. Baksa ba swngkha online da vote ri mano ba o jaga center khlai da mano, amtwi hai no swngya bo tongo because phaimaya ani borok bo saimano borok bo thangdrop rok tongo ba rang pujokya rok hinwi tongo. Baksa yang yang ni arrangement phano khlai phaikha phaina muchungma bai. Amo hai khe ang o Tiprasa rok je phatar haste tongnai rokno vote rwna bagwi phairinani bagwi o T-shirt omo hai khe phano ang sponsor ri naikha. Jotono no sponsor rikha ang tabuk jora twi 400, ang 100 ta T-shirt rwnani tongmani. Total 100 ta se ang sponsor khlaina tongmani. A jagani bisingo teibo sannan tongma bagwi ang tei 300 print khlai ri rikha, 400 T-shirts total ang sponsor khlai ri rikha. Sudu Bangalore o tongnai simi ya, Hyderabad o tongnai rokno bo rina naimani, but Hyderabad ni team miss wngwi thangkha because borok phaimani onek dwkjak wngwi ba yang yang bakjakni bagwi ri maliya. Tamo khe aswk bisi to sana thangya because je phainai rokno at least je phai manjak rokno le ang hambai rwna muchungo, at least borok phano jeske phano muchungwi phaikha, phai mankha, tei baki bo phai mankhamu, phai mangya ang glak khamu. To borokni thani capacity kwrwini bagwi bo phai manliya, phaina muchungwi bwkha tong phano phai manliya. To aborokno to kebono to chwng force khlai maya phainani bagwi ba vote rwnani bagwi, jotoni no kaisa kaisa to problem tonglaino, baksa bo suti maya na. So aborok tabuk lukurok bo saimano tamgwi aswk phatar haste kwbangma borok rok tongwi phaina muchungjak ba phaibiya hinwi mano. Tabuk kwbangma tongmani thini bo baksa suti mano, baksa suti maya ba baksa rang kwrwi wngwi phai manliya. Omo agini simi no planning tongkha khe to, amo khe to ang aro je tongnai rokno sana muchungo agini simik je bosor kaisa ni simik swkang planning khlai tongwi maso 2000 ba 5000 phano save khlai kha hinkhe tini vote ni somoi aram se jeske phano phai mankhamu. Tobo phai manliya, amo to kunu khlaina kwrwi kha. Tobo next time ani aswkno koimung Tiprasa rok je jaga phano tongdi thansa tongbaidi. Chwng thansa wngna nango, thansa wngya hwnkhe chini borok rok omswk kheno chwng kwlwgwi tongnai, chwng jemon phatar hasteo samung khlai tongnai rok phano help khlai lai mansak, je khlai mansak jotono beton gwnang, jotono motamuti le mano, 5000, 10,000 jeswk phano manwi tongo. Amswk bai phano chwng jeswk chubai manlaimani chwng kiching chwng chubai tonglaina nangnai. Aswkno to. Hwnkhe tei kisa swngmung, thangnai bisi rogo hai khe ba abo hai chini Tripura hasteni Tiprasa rok phatar hao je samung tangwi tongnai rok kwbangma sak beram wngwi thwio, hai khe ba kotok sorwi rok thwio, omo hai khe uram uram no thwimani nukjakha. A jaga o nini activities nwng je abo hai khe borok rokno chubai tongmani abo hai mangpili kasajak. Tamoni bagwi abo hai wngkha na, e bisik nwi bisik thamni yagulo khorok bwswk thwikha, nwng to jehetu aro Tiprasa volunteer kaisa nwng twi dului tongmani phatar hasteo chini borok rokno. Thanai bosorni data o, 2022 ni data o total thwikha 14 jona. Amo almost like every month o khoroksa thwima hai sing thang chuba, baksa month o duita rok, dui jona rok thwi thango. Thanai bosoro 14 people thwikha. Taklai bosor 2023 o first day o simino khoroksa thwikha. Talani khlaiwi tak second day o hwnkhe last week o thwikha, tei kaisa ha marak ko mok khoroksa thwikha. So khoroknwi wng thangkha. 2023 o no khoroknwi wngwi thangkha. Tabuk o jaga o tamgwi thwi hinwi jodi no question khlai kha, to chwngbo exactly answer rwi manya. Tamni hinkhe baksa bai accident wngwi thwikha, koyekjona kotok sori thwikha, koyekjona sori hamya wngwi thwikha. Tabuk thwimani to sabo kebo goni maya je bo dino sabo tamo wngwi thang, bo dino sabo tamo thwi thang. Thwimani to Tripura bo thwi tongo, buini onyo jaga bo thwi tongo. Tobo hwnkhe Bangalore tak thwimani khobor manmani karon khe chwng tabuk bwskango phaikha. Chwng bwskango phai samung khlai tongo Tiprasarokni bagwi. Omoni yang twi se norok tabuk je Tripura tongnairok khobor manwi sai mankha je amtwi patimung pati thangkha, bo amtwi khe borok thwi thangkha hinwi chwngbo update rwi tongo bai. Tabuk joto lukurokno chwng sai manrwi mankha amtwi khe borok thwikha hinwi. Tobo hwnkhe yes, chwng je baire tongnairok baksa maximum cases tabuk wngkha accident case. Kotok sori thwimani to khoroknwi wngkha na case, tei baki dui tin jona accident case, tei baki rugi wngwi thwimani case. Tak borokno sana muchungo chwng phatar hasteo tongwi tongo, but norok kisa hus khe tongbaina nangnai. Sori hamya wngkha khe bo doctor dati dati immediately naina nangnai, last moment o thangwi internal organ failure wngmani pore doctor thangwi to kunu lab kwrwi. Lab kwrwini jagao chwng norok end moment o thango khe to doctor bo bachirwi narwgwi maya. Emon bo tongo situation je chwng kwthwini kwthang khe bo rohormani tongo. Amtwi hai mano kwthwini kwthang no hinwi mankha. Tamni khe bo coma o kwlai tongmani no chwng bono naimang 2 mas, 3 mas naimang naimang pai. Amtwi khe bono hamrwi rohorwi mano. Tamni hwnkhe bini thani somoi tongkho. Jodi bobo last stage o kwlai kha khe bono bachirwi manglak khamu. Omo hai kheno tei baki je tongnai rok norok bo hus khe tongna nangnai. Accident wngmani rok to lama cross khlai phuru o ba bathroom o phan thangkha ba je jaga phan tongno thik khe tongna nangnai. Jemon accident rokno avoid khlai manani twi. Tabuk suicide case o to chwng kebono kunu hwnwi maya because saboni mentality tamo tong amo to sai maya. Like last week ni story ni sai khna rw sino je mok kaisa thwimani bobo to internal organ failure wngwi thwio. Tamni khe bini kaisa TT, 3 mas swkang accident wngmani, bike accident wngmani, kaisa TT rwthini o bini side effect wngwi tetanus ni injection bai bini internal organs, liver bai lungs damage wngwi thangkha. Boni alada bo tongo, aboni bagwi bini opposite reaction wngwi damage wngwi thangkha. Abo khe bini case o belai no borok dati decision nai khika, decision nai borok aro sogwi khika. Chwng ang se thwi bachaya kho, borok ano horo sahoka, ang dipore thwi bachaya sini se borok sogwi se paikha hinwi khnakha. To amtwi rok tanglai je takhuk bukhuk song norok jodi thwi tongkha ba jesphano kha nasing di chwngno kisa. Nangkhai 12 hours ma nasingnai, but nasing di, taki chwng spot o sok paimani pore tamo khlainai khlaiya decision nai manai, chwng compensation bo rwi manai twi family no. Paithago kaisa swngmung tongsinai. Nwng je tabuk nwng bo constituency ni o klai, bo jagani voter klai nwng? Mandai ni klaio, ang to Mandai area ni no klaio, ani para khe Mandai Nepal Mura, Mandai constituency ni klaio. Tamsing mung tosil o tini sini to vote rwna nango jak. So ang aboni bagwi no specially vote rwna bagwi simi no ang tabuk miya phaikha, khana soni kheno phirogwi thango nai. Vote da rwkha hinwi? Vote to riya kho, somoi to line kolokmani bagwi vote ma riya kho, but ri thanai ang sarik jora phano nasingwi to vote ri thanai. Paithago kwcharmung tamo tongnai, nwng to phatar hasteo tongo, chini bororok baksa ba samungni bagwi thango, baksa ba buchiya tongna muchungya wngwi thango. Abo hai rok je chini bororok phatar hao tongnai rokno bo bahai kobok tongnai? Okay. Phatar hao tongnai rok baksa ba bujiya wngwi thango, ba baksa nogo walai thango, ba baksa ba yang samung maya wngwi thango. Samung maya wngwi thangphano norok je samung khlaina thangnai rok, norok uansuk di, samung khlaina se thango. Maso 10,000, 15,000 manphano o rang je manmani no completely swbai ta khibai di. Tini chuak nwngnani, tini cigarette nwngnani, tini tamo khlainani, abo to khlai di, kebono mana khlai maya, but khlai di. A khlaimani yagulo phano motamuti save khlai di, nogo rang rohornani chaitok di, jeswk nogo rang rohormano aswkno nogo rang rohorna chaitok di. Amo si, aboni bagwi se nini motto phatar hasteo thangwi samung khlainani. So abono motive kaham khe ton di. Tiprasarok bai kwrwngwi tong di, je jaga phano tong di, kaisa Tiprasani team swnamwi kwrwngwi tong lai di. So kwrwngwi tongma khai se kaham hamya wngwi je phano jwngjal wngwi bo norok help manani twi ba help khlai manlainani twi. Abono aswkno ani koimung je jotono thansa tongnani chaitok di, Tiprasarok je jaga phano tong di norok, phatar hasteo phano tong di, Tripura phano tong di, ba thansa tongnani chaitok di. Aswkno.